Hola chicos, ¿cómo están? Otra vez un video, obviamente. Bueno, les había dicho que iba a subir videos cada fin de semana, pero pues el fin de semana tengo planes. Así que pues hoy les adelanto el video que tenía planeado subir. Bueno, lo voy a subir el fin de semana. Pues, bueno, ahorita lo estoy subiendo el fin de semana porque lo grabé en la mañana. Bueno, lo grabé el miércoles, pero lo voy a subir el sábado. Bueno, lo subí el sábado. Hoy, obviamente. Ay, ¿qué creen? Me instalé unos paquetes de texturas que se ven chidos. Bueno, este es el que me recomendaron. Bueno, por algunos por Facebook. El paquete de texturas para caray. No solo quiero este. Porque este es para PvP, dicen. Y pues yo quiero ver si es cierto. Ok. Está bien. Ahora sí. Ya estamos acá. Como que lo gira muy violentamente. Vamos a controles. Yo le bajo a 14. No me parece muy bajito, obviamente. Así me gusta. Bueno, y también, como ya he estado jugando mucho en Skywars, pues entramos acá. Tengo 700 de esas cositas, pero el de kits ya tengo este. Ya tengo el kit golem y esa ayuda. Bueno, empecé mucho mejor. Está bien. Y estamos sacando una partidita. Tengo el kit golem, obviamente. Estamos viendo un señorito que tal vez me quiere matar. Bien, a esto me refería con que tal. Bueno, a ver. Empezamos muy bien. Con la diferencia de que voy a tener que tirar estos pantaloncitos. Y este es para... Está bien. Creo que veo a alguien que no tiene full hierro. Bueno, al menos no como yo. Oh, señor, ya quiero pasar. Ya estamos full diamante. Full diamante, chicos. Creo que vamos a tener que ir a reventar al señorito que está... No. Oh. Quiere hacerse el genio Ok. Lo tiraron. Está bien, no lo culpo. Ay, también al fin ya puedo construir más rápido. Ya estudié un poquitito más. Oh my god, ¿qué fue eso? ¿Un enderpearl? Estos señoritos vaya que lanzan muy mal. Enderpearls. Eso es todo lo que quería. Casi tiene una cosa que necesito. Y me tiran. Bye. Bueno, solo vamos a jugar 5 partidas aunque sea. Es que como mañana tengo clases. Sí, no les había comentado así. Obviamente tengo clases, soy un niño. Y pues no quiero hacer este video tan corto. Bueno. Entró un amigo que yo conozco. Bueno, una persona que yo conozco. Es Tiago. A ese tío yo lo conozco. Bueno. Vamos a matarlos. Me siento un poco incómodo porque sigo teniendo el micrófono al lado del teclado. Pero a fin de cuentas puedo jugar bien. Así que pues no hay por qué quejarme. Juegan re mal. ¿Soy el más pro aquí o qué? Si alguien me tira, juro que me lo mataré. Lo juro. Ok.
quedamos 8 sobrevivientes. Qué bueno, supongo. Sí, pues, vamos a seguir lentamente. Creías que estaba yo, ¿verdad? Ja. Ahí va otra víctima del asombroso Iker Gamer. Pues yo obviamente soy, pero sin ofender a unas personas que están viendo este video, bueno, las personas que están viendo este video, me lleva. Mira que el señorín presumidín queda casi sin bloques, pero tranquilos que tengo más, pero están guardaditos. Bueno, mejor este video no lo voy a hacer tan corto, ni tan largo. Miren, ahí está lo que les dije. Oh no. A ver, vamos a ver si nos responde si es latino. Ese buen lo quiero matar, pero no voy a poder ya de que va chetado. Sí, no hay que jugar ya. Que tiene huevos. Y me caí. Bueno, pues aunque se le regalé esa partito a ese buen señorín. Bueno. Trataré de ganar esta vez. Porque no les puedo asegurar nada. Si muero, F en el chat. Recuérdenme. Si gano, ¡vamos! Perdón por ese grito. Me estreso mucho cuando pierdo. Okay. Como que malinterpreté algo. Maldita sea, otra vez sin espadita. Pero pues no importa. Siempre y cuando tenga huevos pueda matar a alguien. Ya nos iré a llenarte con los hacks. El bendito hacker. Me perfecto. Bueno, a otra partida. Esta vez sí voy a tratar de ganar. Esta vez sí. Y si les gustó mi paquete de texturas, que la verdad que sí está guay, pues déjenlo en los comentarios. No sé si sepan de dónde vengo, pero no les diré. Ustedes pueden... Así que pues yo no les voy a decir nada. Que el señorín ya no quiere matar acá. Los noobs como esos nunca pueden ganar a un pro como yo. Si quieren enfrentar a mí, no les recomiendo eso. Pues yo sí le meto duro en esto de Skywars. Digo, Skywars.
encima. Oh no. Oh no. Oh no. Bruh. También una advertencia. Si ven mis videos, espero que dejen un like, comentario y que se suscriban. De una vez les aviso, porque algunos no lo hacen. Y quiero que vean mis videos, por favor, y compártanlos, que eso me ayudaría mucho, pero bastante. Así que ya saben, han sido advertidos. Quien no deje su like sin respirar, se lo llevará, Minecraft les va a ir el juego. Así que ya saben. Si no dejan su like, le diré a Herobrine, de hecho, que lo secuestre. ¿Para qué? En serio, dejen su like. No, ¿para qué estoy agarrando pura basura? Esto es basura. Está bien. Esa niña creo que quiere venir a por mí. Creo que se cayó. No, sí, la tiré. ¡Ah! ¿Por qué? Soy muy mala. Pero mirad el cielo, que es preciosa. Bueno chicos, hasta aquí vamos a dejar el video. Sí, no sé si fue largo o corto, no lo sé. Bueno, pues acá voy a dejar el video porque ya mañana tengo clases. Lo estoy grabando a las 6, igual a las 6, las 9:25 y mi mamá me dijo que me dé mal a las 9. Pero pues ya, voy a tener que ir. Así que pues, nos vemos. Recuerden, dejen su like. Bueno, aparte, dejen su like. Suscríbanse, comenten y compartan mis videos, ya de que eso me ayudaría mucho. Y si lo hacen, se salvarán de la maldición de Herobrine. Ya lo digo. Así que ya saben, suscríbanse, denle like, comenten y pues ya saben. Hasta pronto.